Okay, naimbang radio amin kakabsat. Grace and peace in Christ. Grasya kin parabor na agapo kanya ako tayo ng Heso Kristo. Ada ada kanya tayo. So kumusta iti aldaw ken lawas yung kakabsat. Enjoy yung lang iti ang tuloy nga ang survey kinigan. Kita tagagon daway tayo mamut ang kadwamanen kada ti may sa oras ni tayo pinag kadwa ito'y lifeline tayo. So you can like and share yung video kakabsat tapos iti kastaget makadwa tayo mo't digiti kakabsat tayo pay iti dating arami tayo tata. Sige nga rin kakabsat sakbay na iti amin rugyanan tayo mo dito ibabaan iti may isang icebreaker. So karon tayo iti icebreaker kakabsat. Ako na natoy icebreaker tayo. Who said this? When sino iti nang ibaga ka detoy. So simple lang iti ubraan nyo kakabsat. Ibagayo lang or comment nyo lang iti sino nga Bible character iti nang ibaga ka detoy. So ito umunang kasta tayo, umunang verse or quotation. Sino iti nang ibaga ka detoy. Sige. Sino tinang ibaga ka detoy? I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Sino kakabsat tinang ibaga ka detoy? Amo ka familiar kayo no sino tinang ibaga ka detoy? I-comment nyo kakabsat kada comment box tayo. Okay. Ada iti imunan ni GJ Felipe, ni Jesus, Jesus, even Mika Guerrero, Jesus Christ, Alice Lorenzo, Jesus. Sige, dapay, sawali. Mrs. Aisa, Jesus, good luck. Yan, sir na. Any more guests? Kakabsat? Alright. So, dito iti, sino tinang ibaga ka dito? Imbaga ni Jesus Christ. Imbaga na ijay John 14:6. So, congrats kakabsat. Kabisado yun dating version. And may apply tayo. Di pa nag-get tayo. And next, sino iti nang ibaga detoy? So, amo ko familiar kay ka dito yung verse ko na natoy. I can do all this through Him who gives me strength. Sino tinang ibaga ka dito yung kakabsat? Familiar kayo? Makita, masarakan iso na yung Philippians. The GJ, yan sir, first on the line, Apostle Paul. Okay, adapay, adapay sa balik answer. Kaya aduti makin life verse kanya dito. I can do all this through Him who gives me strength that comes from the Lord. So anong kakabsat, agad seran? Okay, sino tinang ibaga ka dito? Correct, ni Apostle Paul. So congrats Brad GJ and pahabol kay Sis Mika Guerrero. Okay, hintay mo iti sumarono. Para na to, Sir, give me this water so that I won't get thirsty and have to keep coming here to draw water. Familiar kay baka detoy, na sino tinang baka detoy, naka-encounter ni Christ detoy, idi nga tao, idi napaniso na i-Joel of Jacob. Okay, any guess? Kung niya familiar, masarakan dito ijay John 4. Sino iti nang ibaga ka dito? Kapsat. Oh,
Yun. At may isang answer tayo from Sisnika, Samaritan woman. Iso na ba? Detoy? Sige, kitain tayo ng sino ti answer na. It is the Samaritan woman. Masarakan iso na John 4. Hindi kinatungtong ni Christ iso na ide. So, congrats, Sisnika. And our next, sino tang ibaga detoy? Here am I, send me. Tuyak ako, send nak. So, so sige. Let's participate. So, meron tayong isang answer from GJ. Is it the Lord? Sino pa? Any guess? So, participate lang kayo mga kapatid. Participate kayo amin. Tatlo magkaroon tayo ano. So, awang pa naka-answer. Oh, so, from GJ, another answer, Isaiah. Isaiah. So, incorrect na DJ Castana. So, sino nga ba? Sino ka pwesto dito? Yung ibaga, it's Prophet Isaiah or Isaiah. Masarakan iso na the book of Isaiah. Dito iti willingness ni Isaiah. Kaya, here I am, send me. So, dito masalakan dit lang iti dyan. Kuna na, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. So, meron na makahabol sa ating question kanina sa Isaiah from Alice Lorenzo. So, dito sinot na yung mga dito Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Paparantay pa ang tabot kini Christ, the words of eternal life. So, yung kapsat, we will participate. So, ada nag-answer ni Simon, ay ni GJ, ni Kano Simon, and si Christine, Peter, and Alice Lorenzo, Peter. So, sino ba yung kapsat? Kay Maria Teresa Orio, Peter. Kay Ate Marisa. So, any more? So, sino nga ba? Sino nga paiso dito ni Simon Peter. So, muna ni Brad GJ. Simon or Simon Peter or Peter. So, dito sinupit lang nga disciple, iti nang ibaga dito let us also go that we may die with him. Masarakan iso na John 11. Okay? May samot lang iso ng apostle. 12 disciples ni Christ. Anong iba ka dito? Okay? Yun, nag-answer pa rin si GJ. Thomas. Or Didymus. Sino pa yung kakabsat? Dami sa maling answer? Okay. Si Thomas. Siya yung nagsabi nito. And our last, sino nang yung baga dito naked I came from my mother's womb and naked I will depart. Dito imbaga na idinatay amin digiti napukaw amin digiti sa likwana. He still praised the Lord. Sino dito nga karakter ka kabsat? So from Sisnika, Guerrero, Job. Sino pa yung kabsat? Any more answers? Job, DJ Felipe. So, wala na bang sabaling, wala awan sabaling ano tayo? Ganseran. Francis Christine Domingo. Job.
Sige, tapay ka kapsat. Kawanan. So, sino dito kapsat? Kay Ate Marisa? Job? Dati iti sa ni Job. Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. DJT, on how he praised the Lord. So, medyo lang kakapsat, iti icebreaker tayo nagtanga gundaway. Ito tanga din, kung tayo iti worship tayo, yung sakbay tayo nga mapan iti worship. Dumog tayo kakapsat, kararak tayo. Just being naman nakabalin amin, madaydayaw ka, itatag ay may itinagan mo. Nagyaman kami o apo, kaya tinaintatlan ng aldaw nga ipaay mo, tapno matipon-tipon kami o apo, tapno itikas takit. Sangsang kamay sa kamanin, ng mga dala katay isa sa om, sangsang kamay sa kaming pagsursuro, o Lord God, kita kagundaway, dawate po apo, iti pan nakabalin mo nga talagang technicalities, sika o apo, iti mangurnos, internet connection, amin iti technicals, and even iti pinagbuyad iti kakapsat ko, sika o apo iti mga range amin, tapos iti kastapit maawatan mi nga nananay, iti message ko katang Lord, ikumit mi nga rin nga orsin ka, tinagan ako mi Jesus. Amen. So, nga undaway, ay bakaro din ni Kuya Angelo para iti worship tayo. Kuya Angelo. Shine
That's why this moment, let's worship Him with gladness in our hearts. Let's sing this song, All to Us. Let's lift up our hands, brothers and sisters. Precious, precious cornerstone, sure foundation,
Praise the Lord. Thank you, Kuya Jello. And right now, hintayin mo tayo ng ganiti message or mensahe ti Apo nga idanon kanya tayo na ti kapsat tayo, Kuya tayo from Lawag. Ayawak na rin ni Kuya J. Torremucha. Kuya J. Naimbag nga rabi tayo kakabsat, may sa nabendisyonan rabi. Paragsakan nakmanta inikanak ti gundaway nga mangibinsa-binsa ti sasao ni Apo Diyos kada tayo. Sakbay man nga intay adalen ken dinggen digiti sasao ni Apo Diyos, ket awising kayo man nga agdumog ta intay agpray. O Diyos Ama, nailangitan si kaapo iti midaydayaw iti pinagbiag ni agyaman nag-ogad ta inikanak ti gundaway nga mangibinsa-binsa digiti nga sasauyo ket sapay ko mga usarinak as your vessel of your word, Panginoon, nga iti anyaman nga rumor iti bibig ko ket si kayo Apo iti mangiturong kanyag iti pudpudno nga sasauyo ogad. Ket sapay ko maidanon ko nga nasayad digiti nga sasauyo ken kasameten ogad nga italik ko pa digiti nga kakabsat mi iti internet connection da nga sabay ko market napigsa nga maawatan daken digiti nga sasauyo ket dati ti dawat mi pinagantya po ni Jesus. Amen. Ti title na de ti topic tayo ket remain in Christ when you agtali na ed ken Kristo. Ti key text tayo kakabsat ket intay masapulan iti San Juan 15:5-7. Kunana ditoy siak ti puon ti ubas da kayo digiti sanga. Ti agtaeng kanyak ket agtaengak met ken kuana. Adunto ti maibunga na. Tanu awanak awan ti maramidyo. No agtaeng kayo kanyak ket agtaeng digiti saok kada kayo. Dawaten yu ti anyaman akayat yu ket maited tu kada kayo. Ket tagagayem adda iti talong points of discussion tayo. Umuna, ti agtaeng ken Kristo agbiag akas ken Kristo. Ti may kadwa, ti agtaeng ken Kristo ket agtaeng ti sauna ken kuana. Ti may katlo, ti agtaeng ken Kristo ket agbunga ti adu. Ket inter sa gaysaen gagayem nga adalen digiti nga sasauna. Nga kunana iti point number 1 na, ti agtaeng ken Kristo agbiag akas ken Kristo. Ti biag ti puon ket kastamet ti biag ti sanga. Kastamet ti maysa nga Kristiyano no naawat mo ni Jesu Kristo ket agtaeng meten ti nasantuan asasauna kada tayo. Ket nalawag ako na nagagayem iti taga Galatians 2:20. Iti kasta saanen asyak ti agbibiyag no diket ni Kristo ti agbibiyag kanya. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak ama ipaay ti pamati iti anak ti Dios anagayat kanya ken nang ted iti biag nagapu kanya. Ket kunana pa iti nasantuan asurat na nga mabirukan iti Colossians 3:4 ni Kristo ti pudno abiagyo. Hinton agparang adda kay tumet kadwana ket miranot kay ti gloryana. Gagayem masapul nga rod nga agbiag tayo nga kas pinagbiag ni Hesus Kristo ta isulaunay iti kinapudno. Ket dati point number 2 tayo gagayem ket kunana ditoy ti agtaeng ken Kristo ket agtaeng ti sauna ken kuana. Tati puon ket kanayon nga nakakonect iti sanga tapno iti kasta ma-receive na di nutrients nga aggapu iti puon nga mangsuporta tapno iti kasta ket agbiag. Ako na namet lang iti sa una gagayem iti Matthew 4:4 ngem insung bat ni Jesus kuna tinasantuan asura sa alaeng at tinapay ti pagbiag ti tao no di pay ket balikas nga aggapu iti Dios. Kastamet iti spiritual nga pinagbiag tayo nga kasapulan nga kanayon nga adda iti nauneg nga relasyon tayo kanya Apo Dios. Babaen digiti pinagadal ken pinang-meditate digiti sasauna nalawag kunana iti Marcos 1
35, nasipngat paylayang iti sumuno abigat iti umangon ni Jesus ket pimanaw iti balay. Nagturong iti diso nga awan matagtagi tao iti rawar iti ili ket nakrarak sadyay. Masapul nga gagayem ken kakabsat nga iti nga quality iti daily quiet time tayo iti naldaw-aldaw tayo. Ket masapul nga paunigan tayo nga talaga iti relasyon tayo ken Apo Dios. Ket iti may katlo gagayem ket ti agtaeng ken Kristo ket agbunga ti adu. Wen agpaysula unay nga ti agtaeng ken Hesu Kristo ket agbunga ti adu. Wen aya nga nalawag bet lang ako na iti nasantuan nga sasauna iti Ephesians 4:13-15. Iti kasta sangsang kamay satay ito iti pamati ken panakaammo ti anak ti Dios. Agbalin tayo apudno nataengan mairkod iti ananay ni Kristo. Ket saan tayo ton kaslaubing wenno basit abangka ayallo-allon dagiti daluyon wenno yalla ti agbaliw-baliw nga angin. Kasta ti mapasamag iti panangisuro kadagiti mga lilaw at tao. Mangyaw awanda babaen kadagiti ulbod nga ibagbagada. Ngem babaen ti panagtaginayon iti kinapudno idinto nga iparangarang tayo ti panagayat tayo iti tunggal maysa dumakkel tayo nga awan pagkurangan iti panakikaykay sa ken ni Kristo isu ti ulo mamagtutunos. For example lang kakabsat dati ngamin point number 3 tayo ket no kuma iti imula tayo kakabsat ket mangga expect na rin tayo nga iti bunga na met lang ket mangga. Han nga mabalin nga no mula tayo iti mangga ket agbunga iti kamatis. Haan nga mabalin DJ kakabsat. Ngit kitan tayo iti pinagbiag tayo met nga kasmay sang Kristiyano iti ngamin kayat ni Apo Dios kanya tayo ket datayo nga anak na ket nadalus. Di bagbaga tayo nga holy to holiness nga pinagbiag tayo gagayem. Ket dati challenge tayo gagayem ket dati umunang punto ti agtaeng ken Kristo agbiag akas ken Kristo. Ti biag ti puon kastamet iti sanga kastamet ti biag ti maysa ang Kristiyano. Agbiag ti ngarod akas ken Kristo. Wen nagpaisula unay gagayem ket dati may kadwa ti agtaeng ken Kristo ket agtaeng ti sauna ken kuana. Tinaawat ti puon tren kastamet ti sanga agbiag ti ngarod kadagiti naawat tayo nga ni espirituan asasaon ni Kristo. May katlo ti agtaeng ken Kristo ket agbunga ti adu. No anya ti puon isumet lang ti bunga ti sanga. No pudno nga addatay ken Kristo normal lang agbunga tayo akas ken Kristo. Tragagayan tayo ngarod ti agbunga ti adu ket maisaknap ti biag ni Kristo ti amin at tao. Okay, praise the Lord. Salamat sa message from the Lord, Kuya Jay. Thank you. Talagang itunggal may sakit. Ag-remain in Christ. So, kasano tayo nga tayo ag-remain. Sabol tayo iti connection tayo talaga. Iti Apo. So, tangangaroon mo, idaron mo kanya tayo. Ikapsat tayo. Ngani ate ali ko rin mo siya. Iti Ebanghelyo. Iti Apo tayo mga sa Kristo. Ate? Ti a relasyon ket sa imbag nga rabi iyo gagayem siak ni Ali kayat kuman lang nga idanong kengka kada kayo iti nakapinpintas nga mensahe iti Dios pinarswa na iti tao tapno nga daan iti agnanayon nga ayan ayat ken relasyon ken kuana ngem daytoy a relasyon ket saan nga nagbayag gapo iti basol dati basol isu iti namagsina iti tao ken iti Dios akas kunana iti Roma 3:23 tay suda nagbasol da ket agkurang da iti dayag iti Dios adda iti
Resulta iti basol akas kunana iti Roma 6:23 tapatay ti supapak iti basol. Adda dua a klase iti papatay. Spiritual nga ipapatay ken physical nga ipapatay. Spiritual nga ipapatay daytoy dijay panakaisina ti relasyon ti tao iti Dios gapu iti basol na. Physical nga ipapatay daytoy iti panakaisina iti angis iti tao. Anya nga rod iti pagtungpalan ti tao nga matay. Kinunana mo iti Hebron 9:27 tana ito ding amatay iti tao ti maminsan ket kalpasan na ukumen iti Dios. Ket ayan na nga rod ti pakaukuman ti tao anatay iti physical ken spiritual. Nalawag ako nana iti paltiing 21 udso. Ngem nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mamapatay, dagiti mannakikamalala, dagiti managanito, dagiti agrupab kadagiti jujusen ken amin nga ulbod. Agyandan to iti danaw ti gumilgil ayab nga apoy ken nasopre na iso iti may kadwa nga ipapatay. Dahiti kakapsat iti mauawagan iti impyerno. Ngem ita kayat ti tao nga maiasideg manen iti Dios. Isu nga nagaramid kadagitoy nga wagas. Panagaramid ti nasayaat, panagsingsingpet, panagadal, pagkarelihiyoso. Nasaya at unay dagitoy gagayem ngem saan nga iso ti makaisubli iti naperdi nga relasyon mo iti Dios. Akas kunana iti Efeso 2:9 taga po iti parabor iti Dios na isalakan tayo babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapo iti naramid yung insawat kada kayo ti Dios ti nakaisalakan nyo tapno awan iti mangit pasindayag iti daytoy. Gapo ta ti Dios ket managayat, nagaramid iti solusyon tapno laeng may subli iti naperdi nga relasyon ti tao ken kuana. Akas kunana iti Juan 3:16 gapo iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong asinno ti lubong dagiti tattao. Inted na iti bugbuktong nga anak na asinno't anak na ni Jesus. Tapno ti siya sinuman a mamati ken kuana ket saan nga matay no di ket agbiag nga agnanayon. Adda tallo kinapudno nga pamatyan may panggip kini Jesucristo. Umuna Marcos 1:1 ni Jesus anak iti Dios. May kadua 1 Pedro 3:18 na minsan anatay ni Kristo may pay iti amin tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Natay iti nalinteg a tao gapo kadagiti nakillo tapno yasideg natay lang iti Dios. Napapatay iti bagingem na pagungar iti espiritu. Anya ti kayat nasawen a napapatay iti bagi. Ni Jesus a Dios nagbali na tao. Amin nga rigat, tuok, insulto, dusa para kadagiti managbasol a tao. Linakam na amin dagitoy ket babaen iti dara nga nagayos ijay krus nabayadan amin nga basbasol iti tao. May katlo 1 Corinto 15:3-4 nagungar ni Jesus ti may katlo nga aldaw nga mangipaneknek isuna ket pudpudno nga Dios. Nalpasen ti solusyon iti Dios. Anyamet nga rod ti kasapulan nga aramiden iti tao. Kinunana iti Juan 5:24 ti siya sinuman nga dumngeg ken mamati ti Dios Ama nga nangibaon ken Jesus. Ket adda tallo nga kari nga maawat na. Umuna maadaan iti biag nga agnanayon. Daytoy iti solusyon ti spiritual nga ipapatay iti tao. May kadua santon nga maukom. Daytoy met ti solusyon iti dusa iti impyerno gapo iti basol. May katlo nalasat nan ti patay ket simriken iti biag. Ta daytoy iti pudno nga biag iti sidong iti Dios. Patay ti tao no saan nga may subli iti relasyon ken kuana. Ngem no dumeg ken mamati ti tao nalasat nan ni patay ket simriken iti biag asidong iti Dios. Ngem kasano nga rod amamuan nga ti tao ket pudno nga mamati. Kunana iti paltiing 3:20 denggem. Adda nagtaktak diri ti ruar ket aktuk-tuktuka iti ruangan. No adda makangeg ti timek ko ket lukatan na iti ruangan. Sumrekak to iti balay na ket agkalanglang kamto nga mangan. No pudno a mamati ka daytoy nga imbitasyon ni Jesucristo tapno maisubli ti relasyon mo iti Dios. Kasano kunana iti Roma 10:9. Tano babaen ti panagsao paduyak-yak mo ni Jesus nga iso iti Apo.
ket ipatyen iti puso mapinagungar iti Diyos maisalakan kanto. Tababaen ti puso mamati tayo ket mapalinteg tayo iti Diyos. Babaen iti bibig agipaduyak-yak tayo ket maisalakan tayo. Adda iti duwa nga rumbeng nga aramiden. Paduyak-yak babaen ti bibig mo nga ni Jesus ket Diyos ken mangisalakan mo ken maikadua na papuswan nga pamati. Ket no mamati ka, ag desisyon ka babaen iti maysa nga kararag. Inaramid kumitay iti idi, ket kabsat, agkararag tayo, kararag ka, ket suruten lang daytoy nga kararag, dawatek nga pagbalinim daytoy nga personal nga kararag para ken Apo Jesus. Kararag tayo nga rod, Apo Jesus, minik nga siya ket managbaso ket pakawan nak kadagiti basbaso ko. Mamati ak sikaket na tay gapu kadagiti basbaso ko ken nagungar ti may katlong nga aldaw tapno agbalin ka nga nalinteg ket nga oras lukatak ti puso ket pasken ka akas Diyos ken may salakan ken agyaman ak ti pamakawan mo ti baro nga biag ken ti Espiritu Santo nga inten mo kanyo. Iti Apo iti dawdawat ko itinagan nga po ni Jesus. Amen. So, jelain kakabsat na imbag nga rabi. Deta iti naindaklan nga damag or ti gospel ibaron kanya tayo ti Ate Ali kapsat ket tangagundaway mo ket tayo mo kadagiti announcements or schedules tayo. So dito schedules tayo kapsat naglagiton tayo makanayon Lifeline every Wednesday 6:15 p.m. live isuna via Facebook and YouTube. Tune in kayo lang kapsat and ayaban nyo ba tigiti kadwayo tapno ag-learn naman already the Lifeline topic review from Thursday to Tuesday. Ayaban nyo ba tigiti kapsat kadwayo kapsat tapno ikastakit intayo ding gan tigiti ma-elaborate na the topic iti Lifeline tayo iti Miyerkules. And our DIP or Day in Prayer and Fasting every first Saturday of the month. Saka dito mga sapon mo ipag-pray ka kapsat isong sang kamay sa tayo full tayo magkararag because the prayer of a righteous is powerful. The prayer of the righteous is powerful. So tuloy tayo sang kamay sa kararag kapsat. And Freedom in Christ, FIC. So to be announced pa lang surabot ka kapsat. Tentative date na is August 27. But wait for further announcement kakabsat. And even our Sunday worship service bang angay isuna live EJ Cup Building second floor yung adamot iti live na iti Facebook and iti YouTube yung kahit ni kakabsat nga makadwa kayong face to face kakabsat. And our visual class wait for further announcement kada ti kakabsat no ana ti sumarnong agdam kada no. And even our Luzon Leaders Regional Conference maangan isuna August 26 to 29 aming leaders a reminder kada toy nga dito pinag-join tayo. So register kayo kakabsat dito hampay naka-register. So dito iti announcement tayo ta kakabsat. Ket intay mo nga rodan di closing prayer tayo. So, okay. Let us have our closing prayer. Karakat tayo kapsat. Diyos mi nga manakabalin amin, maday tayo ka. Agyaman kami kalati na sursurong mi manan, nga sasaumwan, tuloy kami nga agreement ka because apart from you, everything is just meaningless. Isong tuloy kami nga road nga agbyag nga parating ka, iwanam nga rin ito tunggal may isa, kapsat ko ako nga talagang nagtuloy na nga ang biyag nga parating kain nga na umay ka, O Lord God. Nagyaman kami nga sikat niya tuloy nga rin nga mangipay amin na kasabunan. Lord, i-commit me dito nga oras kita, tinagan na po ni Jesus. Amen.
Sige, kakapsat. Ang tuloy tayo rin nga grow pa iti relationship tayo iti Diyos. So, yun, let us have our closing song. You are good,
Amen.